Imaginen mirar al cielo y escuchar una trompeta. Bienvenidos al mundo del hum. Durante años, personas en todo el mundo han contado que escuchan un ruido escalofriante que viene del cielo. Un zumbido metálico, trompetas misteriosas y un eco que parece de otro mundo. Se le conoce como el hum o las trompetas del apocalipsis. A veces suena como un motor gigante, otras veces como trompetas sonando en el cielo. ¿Y la parte más rara? No todos lo pueden oír. Algunos dicen que es una señal del apocalipsis, otros creen que es una señal extraterrestre. Los científicos proponen teorías, vibraciones de la Tierra o señales electromagnéticas. Pero el misterio sigue sin resolverse. ¿Qué hay detrás de estos sonidos? ¿Conspiración, pruebas militares secretas o algo más allá de nuestro entendimiento? ¿Han escuchado el hum? ¿Qué creen que sea? Dejen su teoría en los comentarios. Para más misterios sin resolver, suscríbanse a mi canal, no se lo van a querer perder.